Yesu ashimwe. Tube abagore b'akamaro bacu kugira badushingire intahe. Niwabona umugabo agushingiye intahe, hari ibyo wakoze by'intashyikirwa. Amen. Si hano hariho akandi kantu wamukoreye. Haleluya. Tugomba twakire mama fondasiyo, tugomba tumwakire kubera umwanya, kandi ni umuntu aba ngaha mu gihugu. Ni ukuri nababwira gake kabaho no kugira ngo aze ngaha twamufatishije amasengesho. Haleluya. Rero amashyi menshi kuri we ashika muri kino kibanza kugira ngo adusangize ijambo ry'Imana Imana ashyize ku mutima wiwe imbere y'uko aguma atembera isi yose. Jewe rero nitwa, nuko bavuze kera ngo nta mukobwa yivuga izina. Amen. Ariko ubu turabivuga. Yesu ashimwe. Si Imana yatubabariye? None ubu turivuga, uko turi kose turivuga. Jewe nitwa mama fondation. Iryo ntirikwiye yo, reka nshireko n'irindi. Burya Imana ihemba neza. Amen. Nitwa Uwiragiye. Uwiragiye. Amen. Nkaca nshirako n'agasirino Sirivi. Amen. Nkagira n'abana n'umugabo umwe gusa, kuko bavuze ngo hariho uwufise batanu, nka wa wundi icagiye muri iki gitabo Yesu yaramubajije ngo mbe mfise abagabo benshi, ati uvuze ukuri, uvuze ko ufise abagabo batanu. Amen. Ntiyari afise umwe gusa. Urumva ko yari muri ba bandi bavuga ba maraya, sinzi ko ariko babita. Haleluya. Mugabo hano ntabarimo. Amen. Yesu nashimwe. Tugomba kwiga rero ku ijambo batubwiye, sinja kure y'ibyo bavuze. Amen. Batubwiye ngo umugore aroranye, babitubwiye mu Migani 31, sibyo? Ndahera aho nyine. Umugore aroranye wo mukurahe? Haleluya. Umugore aroranye wo mukura hehe kubwira ucuronka ca kindi umwitezeko? Haleluya. Bavuze ati abamama b'ubu canke ba hano mw'ishengero tubiteze kwiki? Haleluya. Umumama aroranye wo mukura bene data? Haleluya. Hariho abantu mu by'ukuri baza mu ishengero rikaba ari ubuhungiro bwo gukora ibyaha. Haleluya. Ariko baratubwira ati umumama aroranye wo mukura hehe? Nagenda guha inyishu, ntaravuga byinshi. Umumama aroranye agirwa n'iki? No kuba umwinginzi. Ico ni ica mbere. Kuba iki? Umwinginzi. Umwinginzi rero tumukura hehe? Amen. Nimwibaze rero twe ngo twinginga ngo ni uko turi babi rwose, habe na gatoya da. Na bama nibasa kuriya baringinga. Haleluya. Jiti yaringinga, Abamama bo muri fondasiyo bakinginga. Haleluya. Tubiki abamama babinginzi? Reka rero tubirebe na cyane cyane umumama w'umwinginzi. Reka tuje hahandi muri Esiteri dukureho umumama w'umwinginzi. Aimable adusomere. Igice cya 5, umurongo wa 3 gusa. Turasoma mu izina rya Yesu. Ngo nuko umwami aramubaza ati: "Uragomba iki ga mwamikazi Esiteri? Urasaba iki? Ndakiguha, niyo coba igisate c'igihugu canje." Iryo ni ijambo ry'Imana. Haleluya! Ngaramubwira ngo: "Uragomba iki ga mwamikazi Esiteri? Ngo niyo kiba igisate co mu gihugu canje, ngo ndakiguha." Haleluya, amen. Ariko ibyo yabivuze kubera iki? Habanje kubaho kwinginga. Turasoma Esiteri 15:17, basomera. Esiteri 4:15 aravuga ngo: Maze Esiteri arabatuma, yishura Morodekayi ati: "Genda ukoranirize hamwe Abayuda bose bari Shushani, mwisonzeshe ku bwanje, mumare iminsi 3 ku murango no mw'ijoro mutagira ico murya canke munywa. Nanje twe n'inshoreke zanje tuzokwisonzesha dutyo nyene, meze mbone gushika aho umwami ari n'aho ari guca mu cagezwe, kandi naba ndamukiwe no gupfa mpfe." Nuko Morodekayi aragenda akora byose nk'uko Esiteri yamugeze. Amen. Haleluya! Yabanje kugira iki? Kwinginga. Amen. Ati: "Genda mubegeranye abiwacu Abayuda." Sibyo? Abo yavuga rero mwebwe abasenzi, abamama b'abinginzi. Arashobora kubabwira mama ati: "Genda mwiyegeranye, dusenge, dusengere kirya kintu, dusengere amatara, dusengere igikorane." Haleluya! Ati: "Ndizera ko biza gukunda." Haleluya! Ariko ese Yesu ashimwe, aravuga ati: "Nimba ndamukiwe no gupfa impfe, ariko umwami antunga inkoni." Yesu abaheza. Haleluya! Urazi kubwira ukundwe n'umugabo? Yesu ashimwe. Wibaza ni ukwisiga, ni ukwikora? Jewe sinzi niyo bica umutwe, nyamba bica umutwe no kwicapa ntabyo nzi, bimwe bacapura neza. Haleluya! Ariko Yesu akagusiga, akakunoza, haleluya, akakwambika. Umugabo yaza, harahiye. Amen. Yasize babandi bose basayangana hajya mu gitondo, barikora kugira bahure n'abo bantu bakomakomeye. Yesu ashimwe. Bakomakomeye bagenda bikoza, bakavuga ati: "Ubu turahurana naka, ndabasa gutya, ntambuka gutya." Iyo avuyeyo uri umugore ururanye, uzi icyo Imana ikwitezeho, ashyitse muhira yibagirwa byose. Yari umuntu w'ikigoryi kandi w'imico mibi, yari uwo mu muryango wa Kalebu. Haleluya! Umugore w'ubwenge kandi w'umunyakaranga ngo yarinze Abigayili. Hari umuntu arasoma inkuru yiwe. Abigayili yari umugore aciye ubwenge. Haleluya! Umugore akerebutse, yewe akerebutse, ngo mugabo akagira umugabo yitwariye abari. Yesu ashimwe. Bana bari ntibaje ngaha, bana bari ntibaje hamwe, basigaye ahantu tutavuze muri bya bindi bihugu by'umwiza. Haleluya! Nibo bita bana bari. Haleluya, amen. Ariko twebwe dushaka kubande ba Abigayili. Yesu ashimwe, amen. Ngo umugore w'ubwenge, ngo n'umunyakaranga, amen, ni Abigayili. Dusome mu izina rya Yesu Kirisito. Maze umwe mu mikangara ya Nabali abarira Abigayili muka Nabali, atereka Dawidi yatumye intumwa ziva mu bugaragwa ngo zize kuramutsa databuja, nawe araheza arabarandamukira. Haleluya. Niyo yogeza ngarahezagira iki? Arabarandamukira. Haleluya! Ararandamuka mu kuvuga. Yesu ashimwe. Kubera twazananye n'abapapa, nicyo gituma iryo narisoma. Amen. Bace bamenya ko bafise ba Abigayili mu nzu. Haleluya! Soma rero 18:30. Turasoma mu izina rya Yesu Kirisito. Maze Abigayeli arakwakwanya, akora imitsima 200 n'imikuza ibiri ya vino n'inyama zihiye z'amapfizi atanu y'intama n'ingero zitanu z'ingano zikaranze n'imisoko 100 y'inzahabu zumye n'uturoba 200 tubumbabumbwe mu nsokoni, abiremeka indogobe. Igereza. Haleluya! Icyo nashaka kubabwira ni iki: arakwakwanya. Abigayili arakwakwanya, akagira gute? Acumba imitsima, abagisha za nka ngo zari zingahe? 200. Yesu nashimwe. Ibyo wobikora mu rugo rw'uwo ntibakwice. Haleluya, haleluya! Ariko ngo yaciye akwakwanya, arazibagisha n'uturobe, ajya gusanganira nde? Dawidi. Haleluya! Kuko Dawidi yari yavuze ngo: "Nimwikore mwabahungu muzi neza ko kurangiza ibintu, ntihagire n'umuntu n'umwe asigara mu rugo kwa Nabandi." Haleluya! Iyo nkuru iraryoshe cyane, nubwo mutarayisoma bamwe bamwe. Amaze kubyumva Abigayili, kubera yari umugore w'ubwenge, ati: "Yewe," ati, "harahiye kwa Nabali, turashize." Amen. Ati: "Turashize." Aca atwara y'amarobe, inyama, amazi, agenda kumusanganira Dawidi. Haleluya! Ashitse aramubwira ati: "Databuja." Amen. Ntiyari bwaramenye ko azoba umwami. Ati: "Databuja." Amwitura imbere, arafukama, ati: "Ndakuzaniye, gaburira abantu bawe." Amen. Yesu ashimwe. Ati: "Ndakuzaniye, databuja, utaragira icyo ukora, gaburira abantu bawe kugira ngo kwa n'abantu dutekanirwe." Amen. Ati: "Mbega databuja, wibagiye ko izina ry'iryo muntu?" Ati: "Na kare yitwa nde?" N'abantu. Imana idufasha. Yesu nashimwe. Ubu bana bari si abapapa gusa, bana bari harimo n'abamama. Haleluya! Yesu ashimwe. Umugore aroranye, umugore atunganye, umugore afise ubwenge, Imana ibana nawe. Haleluya! Yesu ashimwe. Haleluya! Nawe uzohamagara mu rugo rwawe, uzobanza urasengera kandi uzugira iki? Ibanga, ibanga, ibanga ry'urugo. Hari ibintu utobwira apôtre, ataca abikora. Ariko hano niyaza kumva biraduza akabikubwira, uca uvuga ati: "Haleluya, urakoze Mama, ndakumvise." Ariko umugore w'ubwenge agira ibanga, kuko Abigayili yaza kubivuga, ntacyo yari gukora. Haleluya! Ntacyo yari gukora. Birya bintu byari ibintu byinshi. Kandi narisomye, ndavuga ati: "Ni rya jambo ryanje." Haleluya! Ati: "Ntegerezwa kubivuga ndongowe nawe." Amen. Ibanga, ibanga. Ibyo byose rero dukora siko bitugirira ikimazi. Haleluya, amen. Reka dusome. Uriko aradusomera Abikorinto ba mbere, igice c'icumi, umurongo wa 23. Ndasoma mu izina rya Yesu, Abakorinto ba mbere 10:23. Byose turabyemererwa, ariko ibitugirira ikimazi si byose. Byose turabyemererwa, ariko ibyubaka si byose. Ibyo ni ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe. Ngo byose turabyemererwa, ariko si byose bitugirira ikimazi. Amen. Yesu ashimwe. Byose urabyemerewe, raba ko bijya bintu bikuzanira ikimazi. Amina. Umugore aroranye araja muri boîte, umukobwa akijijwe araja muri boîte. Aleluya, Imana idufashe. Amen. Ngo byose turabyemererwa, ariko siko byose bitugirira ikimazi. Nico gituma abamama bakijijwe bakwiye kuba maso. Aleluya. Amaso kugira ngo tube umugore aroranye, atunganye, umugore agizwe n'ibikorwa, umugore agizwe n'ijambo. Haleluya. Ngo abagore b'intashikirwa bahura n'ibigeragezo. Nsomera mu Migani 16:17. Imigani. Yamana icubahiro, kandi abagabo b'abahambazi bamana itunga. Iryo ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Bavuze gute? Umugore w'umunyabuntu yamana icubahiro. Haleluya. Umugore w'umunyabuntu yamana icubahiro. Amen. Bya bikorwa ukora mu buntu bwiza, apana bya bindi by'ubupfu. Umugore w'umunyabuntu yamana icubahiro, akagereka ko akaronka umugabo wameze gute? W'inkazi, ngo w'umutunzi. Yesu ashimwe. Nta mutunzi yoroha habe na gato. Aba ari umunyabwenge kugira ayarondere, ntapfa kuza kurya. Haleluya. Nabali yari umutunzi. Yesu ashimwe. Yari umutunzi akomeye, ariko ngo kumugira uwo mugabo abakazi Umuhambazi. Abahambaye, oya, impambazi. Yesu ashimwe. Ariko Imana iramwemera. Umugore w'umunyabuntu yamana. Yamana icubahiro. Niwagira bwa bwenge, ubukerebutsi, aca haza icubahiro. Yesu nashimwe. Abagore b'akarorero ni benshi. Yesu ashimwe. Ariko muzosengere mw'iri jambo ryo kwizera riri muri Hoseya 2:14. Hoseya igice cya 2, umurongo wa 14, avuga ngo: "Nuko rero kwega kwegere mu bugaragwa, mushikane ndamuremeshe." Iryo ni ijambo ry'Imana. Aravuga ngo ndamushikane mu biyaya, ndamuremeshe, ndahamuhera umugisha. Haleluya. Uwo ni nde? Ni umwinginzi. Yesu ashimwe. Agukura hamwe ku musozi, akagukwega kwega buke buke, ugashika hano mw'iri shengero, ugashika ahantu basenga, ahantu bavuga ijambo, ugasanga winjiye, wageze mu kiyaya, hariho bya bintu wagiye uraheba. Haleluya. Hari ibintu byungutse kubera waje hano, hari imiryango yawe yakingutse kubera waje hano. Yesu ashimwe. Ati ni Yesu bituma bikunda. Amen. Soma Umusiguzi 6 mbe ndangije, umurongo wa 11. 11 haravuga ngo ko iyimurusha ubushobozi, ko hari ibintu byinshi bigwiza ibitagira ikimazi, none byungura umuntu iki? Twari twasomye umurongo wa 11. Yesu nashimwe. Amen. Haravuga ngo iyo hari amajambo menshi, ibitagira ikimazi biragwira. Yesu nashimwe. Ngiyo hari amajambo menshi, ibitagira ikimazi n'umumaro biragwira mu nzu yawe. Yesu ashimwe. Ni bimwe yatubwira wa mama. Uyu yabaye nka Debora ca gihe, arahaguruka, aravugishwa mu ndimi. Ariko baratubwira ngo iyo hari amajambo menshi, amajambo y'ubupfu, amajambo apfuye, ngo hari iki? Ibitagira ikimazi. Ibitagira ikimazi. Yesu ashimwe. Umugore avuga make, ubwenge, cyubahiro, ubuntu, ubuntu, hama kuvuga amajambo make make mu nzu yawe. Biki ujya mu papa ntiyaza ati: "Mwiriwe mwami wanje, ibisigaye ndagushimiye ko Imana yakuziganye." Amen. Ubuhejeje. Yesu ashimwe. Iyo umwakiriye ata amajambo menshi y'ubupfu arimwo, aca atangura kukubwira arusha. Yesu ashimwe. Ndarusha, uca uba umwamikazi muri rya rindi yatubwiye mu itanguriro, ati yararebye ibintu byose Adamu, asanga nta na kimwe kimunezera, ariko abonye umugore araruhuka. Yesu ashimwe. Ni hahandi hava tuvuga amajambo makeya. Umusiguzi 6:11, amajambo makeya. Yesu ashimwe. Bike byiza biruta byinshi biri mu ihagarara. Nzobisome mu migani. Nahone hari abagore benshi bakaranga dushobora kwigiraho, benshi buzuye ijambo, buzuye ubwenge, kwinginga, guca bugufi, kuvuga amajambo. Cyo nohanura abamama bari hano, nanjye ndimo, ubu haje ibintu bikomeye ngo umugore arakomeye. Yesu ashimwe. Ngo turashoboye. Ego, nibyo. Kera ba Debora bari abantu bakomeye. Debora yarabaye umucamanza. Miriyamu bamaze kwambuka, niwe yatera zirya ndirimbo, eh? Ashimira Imana, baramwandika. Burya bakwanditse mu bitabo, hariyo akantu keza kamwe wakoze. Yesu nashimwe. Ndabifuriza kuba abadamu b'intashikirwa, abagore bubaha. Ariko n'abakuramo iri jambo ngo turakomeye, ntitwahanurika. Kubera iki? Twari dufise abapapa. Yesu nashimwe. Ugifise umugabo, uko ari kose ufise icubahiro. Haleluya. Amahera ushobora kuyagira, sinabyanze. Icubahiro ukakigira, sinabyanze. Ariko ata muntu agukontorora wewe mu mama, uhorana ingorane. Yesu ashimwe. Uhorana ibibazo, urifuza, ugacumura, wareba ati: "Mbega ujye mu mama amfashe iki?" Ni hamwe havamo ishari riruta uburozi. Yesu ashimwe. Tugire ingo nziza, niho hazovamo wa mugore aroranye. Yesu nashimwe. Umutima wanje ukirondera sindakibona. Nabonye umugabo umwe mu bantu 1000, ariko nta mugore nabonye muri abo bose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Abahungu n'abagabo, dukunda amashyi ijambo ry'Imana. Ngoma amashyi menshi. Abagabo barubashwe. Haleluya. Ngo mu bantu 1000 habonetsemo umugabo umwe. Yesu ashimwe. Ngo ariko nta mugore n'umwe yari arimo. Amen. Si uko batari bahari, bari bahari. Yesu ashimwe. Abagore benshi cyangwa abamama usanga buzuye ishari ryinshi. Haleluya. Nk'ubu naje biyambariye udutenge twiza, bajya abantu bambaye neza. Amen. Kubabaza iyo badupfuye ngo nanjye nze ngo nsayangane, aca nangwa kumugirira inzigo. Haleluya. Imana iravuga ngo muri abo bagabo bose nta mugore n'umwe yarari. Amen. Kandi ni kera, ni kera. Haleluya. Salomo, iyo ni mu migani ya Salomo, aravuga ngo mu bantu 1000 Nabonye umugabo umwe gusa. Umwe gusa. Yari afite abagore baga 1000 n'inshoreke, abagore 700 n'inshoreke 301. Haleluya. Muri abo bose yagize, yabutsemo umugore w'akamaro. Haleluya. Yabutsemo umugore w'ukuri. Yajya kurwana aho haruguru, agasanga umugore yagiye. Yesu ashimwe. Yamubitse ibanga, agasanga umugore yarimenye, agaca baja guhiga Salomo mu mitumba miremire. Je naragiye ni mu bugaragwa aho yakuye wa mukobwa w'Ishunemu. Yesu ashimwe. Ariko muri abo bagore bose abura umugore w'akamaro yomushimira intahe. Yesu ashimwe. Tuba abagore b'akamaro bacu kugira badushingire intahe. Niwabona umugabo agushingiye intahe, hari ibyo wakoze by'intashyikirwa. Amen. Si hano hariho akandi kantu wamukoreye, amen, katumye yumva yovuga ati: "Jewe ndafise umwamikazi aruta babandi bose." Amen. Abagore b'intashyikirwa, abagore b'ubwenge, abagore b'icubahiro. Icubahiro ukironka kuko ufise umugabo. Haleluya. Ariko tubonekemo natwe, ntituzobe muri ba bandi hatabonetse n'umwe. Mubisome neza, niko byanditse. Umusiguzi ati nta mugore n'umwe yarari. Ati ninde afise umutima nk'uwanje? Yari Dawidi, kandi yari umunyabyaha, ariko kubera bihana bakabishitsa, ntibagira amarenza, Imana bituma ibashima. Haleluya. Mu kurangiza, ndabifuriza kuba abamama b'intashimwe. Haleluya. Yesu nashimwe. Ndabashimiye rwose abadutumiye. Imana ibamugisha, kandi n'apôtre, Imana ibahezagire nezagiye abamama, nezagiye abamama bose n'abakobwa. Imana ibamugisha. Mwibuke ko gusenga bituma amahwa ava mu ijuru agahondagura ba bandi hano. Yesu ashimwe. Nyamukarago uzobibona biva ku karago, biva ku kwinginga. Umugore w'umwinginzi, Imana iramanuka ikamurwanira. Haleluya. Inginga guhera aka kanya, winginge. Ari ikintu cyase mu nzu, inginga. Kubera iki wicaye? Inginga, ukaba winginge, uyibwire ati: "Data, ntabara." Yesu ashimwe. Narabonye Imana iratabara. Imana ntitetereza, ineturuye. We uri hano, umupapa ari hano, Imana iratabara. Haleluya. Iyaba abamama gusa nari kubabwira, ariko kubera harimo abapapa, Imana ibaha icyubahiro. Mwinginge, biva ku mavi, biva gusenga, Imana irasubiza. Hano harimo abantu bafise intara atari zijya gusa, zifise n'ibihamya, zifise n'ibintu ziteze neza. Yesu ashimwe. Ukuri Imana ikwibuke uba umumama w'indahemuka. Nyambara aho wigeze guhemuka, guhera uno munsi, guhera iyi saha, mama, jaguma kuvuga ati: "Data, mbabarira." Mukobwa. Bugesera, baze batwara abakobwa bacu. None imigara niba ariyo urabasiga, ukamunogerereza, ntasubira kuboneka ko yari kwigara. Ngoma amashyi n'ibyawe ubwo ni ubuhanuzi. Yesu ashimwe. Kunywa urumogi, kuboregwa, ntibikuraho ko Imana icoguzana akabungabo mwiza. Yesu nashimwe. Ndababariye, umugabo ava ku Mana. Niwaronka umugabo, ni ikintu cyiza uvuye ku Mana. Uzomwubahe, uzomukunde. Ashitse mu nzu, karibu mwami wawe. Hari benshi bamubuze, bari kurira, bifuza ujya wawe aho usengera iwabo. Babwire gisengera uwawe. Yesu ashimwe. Ubu wicaye gutyo, ushobora ati: "Sengera rwayo." Sibyo? Hari benshi bari aha hanze bakeneye kwinjira, gukizwa, kugira tubabwira ingene ubukobwa bwari bumeze, kuva mu bukumi tukaba abamama b'intashikirwa. Haleluya! Umwami Yesu abaheza. Ayo mashyi iwanyu cyangwa n'abantu. Ayo mashyi iwanyu cyangwa.